Aro niche jai nohobo de, tyre to. Olop thakibi. Mati norom ase de etu. Sabi, etu gari to pura niche jai kena ase yate. Aro etu pickup lobo lage lage hoise. Etu location to etu New Chunglengti osor te ase etu. Network. Sabi, pura rasta niche jai kena ase. Sabi, heli khan bi tate na jabi. Sabi, enika ase. Ai, etu tu bia para lagia lagi hoise to. Ami khan kuntu jaga te jabo na paro. Oh. Etu Etu JCB matibo lagibo. Sabi, rasta niche pura jai kena ase. Etu ase Chunglengti osor te. Oi, etu parile jam dangor di kena rakhibo lage o. Tania bi tanibo lage na. JCB nahole etu. Sabi aro pickup tu pura chapta hoise. Light, motor. Oh, student khan na? Acha, acha, acha. Aro apni khan tu etu ki school ase? Saint John. Saint John. Acha, acha, acha. Tuensang. Sabi network gari, aro bacha khan student khan excursion jai toh sabi. Gari olop para accident hua nai luckily. Tuensang para, Tuensang Saint John student khan ase etu. Sabi, saman bi ulabole ase, bacha khan excursion jai ase koina Saint John. Tuensang Saint John School la student khan ase. Dimapur jai ase koina. I think all no need of entering. If it is heavy, it will go down again. All no need of entering, come enter and pass your food. Aibo? Aibi? Choto gari ase? Aibo, aibo, aibo. So all of you come, come. Girls come. Boys also come. Especially girls come first. Boys, go ahead. Boys, come. Sabi, sob manu tani. Oi! Aro mangi ya ko she di nu da. Hoise, hoise, hoise. Hoise. Well done, guys. Aro najabi ebar. Moi yate jam ekbar dia nai koile napari bole thaka ase. Video loi thaka thik hoise. Jo, apni khan bishi well done, guys. Bishi kam korise. Sob manu subscribe kuri dibi de, sati la Emkong ase tai la vlog to. Emkong. Itya to eku tension hobole nai, safe hoise apni khan. Aro jabole paribo gari bi. Emkong vlog, please subscribe everyone. Aro etu uthabole ase to. Khali pass hole nohobo.